Hallelujah! A hmaisa bik ah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzan bantukin nunnak a kan hlantu a nungmi kan Pathian a si. Bawipa nih nunnak a ka hlanh ti hi nifatin te kan nunnak philh hlah usih law Bawipa nih a kan hlanhmi nunnak ti kan hngalhnak nih khan kan nunnak a ngeitu Jesuh a si zia le nifatin te a kan hlanhmi nunnak kan hmannak ah hin a ngeitu mithmai zoh kan thiamnak hnga ding caah Thiang Thlarau sawm hna usih law a kan hlanhmi nunnak kan hman chung paohpaoh hi amah ngaihchiattertu si loin amah lawmhtertu si zuam hna usih. Nihin ni ah caan tampi ahcun Pathian a kan hlanhmi nunnak hi Bawipa nih a ka hlanhmi ti kan philh tawn caah kanmah duhning kan hman sual tawn. Cucaah a biapi tukmi cu a kan ngeitu pa hngalh zungzal le cu a kan ngeitu pa kan hngalhnak thawngin kan a kan ngeitu pa mithmai zoh thiam in kan nun thiam a si ahcun cun cun Bawipa a lawmhter lai i cu Bawipa ai lawmh tikah Pathian he kan i pehtlaihnak hi nifatin te sullam kan ngeiter khawh lai. Cucaah zumtu kan nunnak i Thiang Thlarau nih rian ṭuan tikah hin caan tampi ahcun thil khuaruahharpi le minung hngalh khawh lo ding khin Thiang Thlarau nih chunglei rian ṭuan lai ti khi kan ruah sual men hnga nain a si lem lo. Thiang Thlarau nih hin kan hngalh khawh ding tein rian a ṭuan ko. Sihmanhsehlaw cu hngalh khawh ding te rian a ṭuan ko na cun caan tampi ahcun Satan nih khan hngal kho lo ni rian a ṭuan ve lengmang caah kan rak hngal kho tawn lo. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan umpi i a ngeitu pa a kan ngeitu pa kan hngalhnak te nih khan khoika kan kalnak poah zumh awk tlak sinak kha a kan pek, zumh awk tlak sinak. Khatlei kan chim si ahcun a kan ngeitu pa cu a nungmi kan Pathian a si caah le ka tuahmi vialte hi Bawipa nih a hmuh dih i ka chimmi zong hi Bawipa nih a theih i ka tlonlennak vialte hi a ka hmuh dik cu ka thinlung put vialte zong hi a hmuh dih ko ti hi fiang tein hngal usih law cu cu kan hngalhnak nih cun ralrinnak a kan pek lai cu ralrinnak chungah cun kan nun hi a dawhter lai i Pathian sunparnak kan cung a lang lengmang ding a si ko. Nan caan tampi ahcun kan philh sual tawn. Cucaah kan duhpom bia kan chim sual tawn, kan duhpom kan tlawng leng sual tawn. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi hi na hngalh khawh lomi pin le a si lem loin nifatin tein na hngalh khawh peng komi a si ṭung i zei na rel lomi ah khin Thiang Thlarau hi bia chim zungzal ko ti zong kha van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun vawleicung kan nunnak kan nun chungah hin Bawipa nih hin amah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a khanumpinak thawngin vawleicung a si ko, vawleicung harnak a si ko nain vanram bantukin hman kha Bawipa nih a kan duhpiak zungzalmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau sawm buin kan nun a si ahcun cu Thiang Thlarau kan sawmnak thawngin kan chungah rianṭuanmi ṭhawnnak nih cun leng a rami tukforhnak le harnak vialte kha a kan teipiak i cuticun mi lunglawm a kan cang. Nihin i suimilam ah Satan nih zeitindah innchungkhar a hrawh ti kha tuchun a van langhter ka duh i kan innchungkhar cio kha Satan nih a hrawh khawh nakhnga lo zei bantuk thinlung dah kan ngei awk si i zeidah kan tuah awk si i zeitindah Thiang Thlarau hawikomhnak kan ngei awk si timi kha Thiang Thlarau sawm bu tein rak ngai ding ah Jesuh min kan sawm hna. Nihin ni ah Evangelist innchungkhar kan si pek ah, pastor innchungkhar an si pek ah, Khrihfa innchungkhar kan zoh cio kan zoh cio tikah nanmah innchungkhar cio ka van zoh u law nan innchung ah Jesuh a bawi maw? Nan innchungkhar ah Thiang Thlarau nih an hruai hna maw? Nan innchungkhar hin Pa Pathian hi Pa a si maw? Kan innchung ah Jesuh a bawi si ahcun daihnak a um, hnangamnak a um. Thiang Thlarau nih ram a kan hruai si ahcun cu lam a kan hruainak thawng ruahchannak kan ngei i cu ruahchannak chungah cun lawmhnak kan ngei i cu lawmhnak chungah Bawipa kan thangṭhat. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a khurh ommi a hruaimi innchungkhar si har tuk i Jesuh Khrih nih a ukmi innchungkhar a si har tuk i innchungkhar ah a nungmi kan Pathian kan Pa a si kha a herh takmi si. Cu bantukin Thiang Thlarau le Jesuh Khrih le Pa rian an ṭuanṭi lawnglawng ah hin innchungkhar daihnak um in lawmhnak um in hnangamnak a um. Cucaah nihin ah hin Laimi hi ka tuan ka chim cang bantukin biaknak chungah za a za dengmang kan um ko nain kan innchungkhar kan zoh tikah caan tampi ahcun kan innchungkhar lawmhnak tak um lo. Cucaah caan tampi ahcun kan innchungkhar um hmanh kan huam lo i leng chuah lawng te kan rian i a chiat ahcun kan hawi le hmai kan mithmai panh tuk ko nain kan nupi le hmai kan mithmai panh kho ti lo. Kan va le hmai kan mithmai panh kho ti lo. Kan fale hmai kan mithmai panh kho ti lo. Nu le pa hmai zong kan mithmai panh kho ti lo. A taktak ngaingai ti ahcun nupi le sinah mithmai panh cem ding, va le sinah mithmai panh cem ding, fale sinah mithmai panh cem ding. Innchungkhar ah mithmai panh cem dingmi a si ko lio ah innchungkhar tu ah kan mithmai panh ti loin mising sin tu ah kan mithmai panh tawnmi hi zei ruang dah a si hnga? Cucaah Satan nih a ṭih cemmi cu an i daw sual lai ti kha si. Satan nih a ṭih tukmi dawtnak kha a si. A bik in nu le va hrimhrim kha dawt khawh lo ding rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih cun nu le va kha dawtnak in ṭem i innchungkhar vanram ser kha ai tinh ve. Sihmanhsehlaw Satan nih cun innchungkhar hrawh kha ai tim peng ve. Cucaah cun nang teh na innchungkhar Satan nih hmunhma a la sual in nifatin te hmuh thiam lonak in na innchungkhar kha hell a cang sual maw? Nihin suimilam caan ah Khrihfabu kan dir cio hna. Zarhpini caan i kan vai tawn cu kan hmai panh ko. Lunglawm thanuam tein dam maw? Kan ngai tuk e tiah phunphun bia dawhdawh kan chim ko. A lawm zong ke lawm ko. Sihmanhsehlaw inn kan lawi cang kan kan mi hmai panh ti lo. Ke lawmhnak a tlau cang. A taktak ngai ti ahcun lenglei na va kal i rian na ṭuannak nai lawm lo i biakinn na kal i naa lawmh lo hmanh ah ni innchung na lawi cang kan lawmhnak hmai panh ding si. Na nupi na hmuh cang kan hmai ceu ding si. Na va na hmuh cang kan nai lawm ding a si. Na fa na hmuh cang kan nai lawm awk si. Na innchungkhar tu khan nai lawmh bik ding kha si. Sihmanhsehlaw nihin ni suimilam caan tu ahcun si ti lo. Innchungkhar pakhat ah dawtnak in biaruah um ti lo, nu le va man ṭha te bia kan ruah kho ti lo. Minung cheukhat nih nanmah cerei cio in sefa nan tawng hna. Na pawngkam ah na nupi a ṭhumi zong bia ruah loin khi pin leipi ummi nu kha bia na va ruah. Na va hmanh kha bia ruah ti loin khi pin leipi ummi pa kha bia na va ruah. Na va hmanh kha biaruah na hngal lo, na nupi hmanh kha biaruah na hngal lo, mising tu kha biaruah awk na hngal i na thinlung vialte na chimh hna. A taktak ti ahcun kan thinlung vialte kan chimh ding hna kan nupi lawng a si. Kan thinlung vialte kan chimh ding kan va le lawnglawng a si. Asinain nihin ni ahcun si ti lo. Mi hmai cun na ni kho tuk, na panh kho tuk nain na nupi hmai na panh kho ti lo. Na va hmai na panh kho ti lo, na fale hmai na panh kho ti lo. Na nu le na hmai na panh kho, na hawikom chung ahcun, na hawikom sin tu ahcun na ni, na i lawm, na panh. Sihmanhsehlaw na innchungkhar tu ahcun na mi hmai chia cang. Cucu a sining ding a si lo. Cucaah nihin ni ah hin kan innchungkhar i Pathian nih zeidah sin ha si ti a kan duh. Cu sinah si ti a kan duhnak cungah cun zeitindah Bawipa na rian a kan pek timi kha langhter ka duh. Innchungkhar vanram sinak ding caah hin kanmah le kan rian cio kan tuah a hau. Kanmah le kan rian cio kan tuah lo ahcun chungkhar vanram ser khawh a si lo. Duh lawng a za lo. Ni na chungkhar kan timi cu khat ka chim cun nu hri pa hri ai tlai lomi minung kha kan ve tong cang. Cathiang nih cu ai hngal bal lomi minung pahnih a van kan ton tikah pakhat nan si a ti. Cu pakhat nan si ti ma sullam cu Pathian thinlung ah ruahnak ai khatmi, hmuhning ai khatmi kan si a hau. Dawtnak nih uk vemi kan si lawnglawng ai khat khomi kan si. Cucaah nihin ni ah hin Pathian nih a dirhmi innchungkhar chungah khan a hlang maw? Kan innchungkhar vanram kan ser khawh lo si si ahcun nihin ah Pathian he kan i pehtlaihnak hi zoh ṭhan a hau. Khrih he kan i pehtlaihnak ai tinhmi hi kan innchungkhar ah vanram ser hmasa, kan innchungkhar Pathian pennak phakter hmasa. Cu hnu lawnglawng Khrihfabu kal khomi si. Pumpak nun ah Pathian pennak um hmasa lo le innchungkhar ah Pathian pennak um hmasa lo ahcun Khrihfabu zong a dam kho hlei lo. Cucaah Khrihfabu damter tim lengmang ṭung i mah chungkhar kaltak lengmang le mah pumpak Bawipa he pehtlaihnak kha zei kan rel lo sual si ahcun cucu Satan hlennak lawngte a si. Keimah nunnak ah tette van khan ka duhmi cu 2011 Bawipa na ka kawi thawngṭha ka chim tikah mi cawnpiak cu a fawi tuk. Nihin i ka tonmi tiang keimah nunnak ka tonmi tiang ahcun a har bikmi cu nupi le sin thawngṭha chim a si. Mi nih cun kan nun in kan hmu lo. Pulpi cung kan duh kan au ko. Dawtnak kong kan chim. Kan nupi hmanh kan dawt khawh hna lo lio ah khan i daw i daw i daw i daw kan ti hna. I ngaithiam ngaithiam kan ti hna. Kan nupi hmanh kan ngaithiam khawh hna innchungkhar a phe a um lo. Emily pawl nan si nan si cio ka zum. Pastor pawl zong nan si cio ka zum. Bawipa ṭha thla ka cam tuk a timi zong nan si cio ka zum fawn. Nu bu rawl thlacamnak a tlolh bal lomi zong nan si cio ka zum fawn. Khrihfa pa ṭuan cuahmah i he timi lawng kha cawnpiak zungzal i mah cawnpiak a thiam lomi kan tampi tiah ka hmuh. Keimah zong ka si ve. Cuka zong kai tel ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nan ka zaangfah. He tiah mi ka cawnpiak cuahmah hna tikah ka nun ka Bawipa rak ka hmuhter chin lengmang. Bawipa nih a ka chimtermi thluachuah kha nangmah na zun ve hau tiah Bawipa nih a ka zaangfah caah caan zeimawzat chung leng ah chuak loin ka innchungkhar ah nun in thawngṭha Bawipa nih a ka chimter. Cu tikah pulpi nih ka au cuahmah mi kha zeidah dawtnak tak a si, zeidah ngaihthiamnak tak a si. Aw, ya kan nupi kan ngaihthiam hna lo si ahcun zeitindah ngaihthiamnak kan aupi mi hin mi nun remh lai. Aw, kan nupi kan dawt khawh hna lo si ngaihthiam dawtnak kan aupi mi nih mi nun ah dawtnak a tlinter khawh lai timi kha keimah lila a nun hmuhnak ra. Cucaah thawngṭha ti cu nun kha a si. Cucaah Pathian nih kan nun kha thawngṭha ser in cu thawngṭha cu khoika dah au hmasa ding a si. Ka nupi sinah cu thawngṭha a va si ding, ka va sinah, ka fale sinah. Cu caan hin pa bik pa simi vialte nih kan nupi le si thawngṭha kan nun hi kan siter si ahcun nu vialte nih kan va si kan thawngṭha kan siter si ahcun kan Khrihfabu dam hrimhrim lai. Kan innchungkhar dam lai, kan miphun dam ko lai. Cucaah nihin ah thinlung cio ah pakhatnak a chia si ka duhmi cu kanmah pumpak nun ah khan Pathian pennak kha dirh hna usih law cu Pathian pennak cu kan innchungkhar ah hrawm hna sih law kan nupi hrawm hmasa hna sih kan vai hrawm hna sih law kan innchungkhar bibi a chia hna usih law dang vialte nakin Cu zong cu Pathian a kan duhpiakmi si caah tuzan ah cu nih innchungkhar dam khawhnak hnga ding caah Bawipa nih an duhpiak si si zei bantuk thinlung put dah ngei seh ti an duh Thiang Thlarau sawm bu rak ngai cio hna usih. Ka chim cang bantukin background ai khat lomi, ṭhannak ai khat lomi, chuahkehnak ai khat lomi nu pahnih kan i ton tikah hin minung tampi ahcun kan palh zungzalmi kan innchungkhar dam khawh tawn lonak cu kanmah kha remh loin kan nupi le remh kan timh hna. Kanmah kha rem lo kan val remh kan timh hna. Kanmah kha rem loin kan fale remh kan timh hna. Cu bantuk nih innchungkhar a buaiter zungzal. Mah nun remh hmasa loin mi nun a remh thiam lo. Keimah ka palh ti loin keimah keimah palhnak hmu hmasa loin nupi le palhnak lawng va le palhnak lawng kan hmuh peng chung zeitik hmanh ah a dam la lo kan innchungkhar. Cucaah kan innchungkhar dam seh ti kan duh si ahcun kanmah nun khi bi zungzal in kan innchungkhar cangmi vialte pa bik hna kan thinlung siseh ti ka duhmi innchungkhar pa bik vialte hi Pathian rian a kan khinhmi um kan zapi te cu a kan khinhmi rian cu kan nupi le kan fale kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in ven a si. Kan nun kha thawngṭha ser in an ca nifatin te zohchun awk tlak in chungkhar ven kha kan fial. Nihin ni chungkhar ah Satan a luh khawhnak lam pakhat te um. Cucu nu le va karlak in si. Nu le va dawtnak um lonak poah khat ka chim si ahcun minung leikap nih daw men ko lai nain Khrih in i dawt lo si ahcun Satan a lut lai. Satan a luh si ahcun nan fale a rawk viar lai. Nihin Laimi innchungkhar a rawhnak le kan fale an rawhnak cu nu le va karlak dawtnak um lo. Nu le va karlak dawtnak um lo tikah pakhat le pakhat kan i zum ti lo, bia man tling te kan i chim kan i chim ngam lo. Pakhat le pakhat duhnak kan i hmuh piak thiam lo. Kanmah duhnak lawng kan zoh. Kei pa bik nih keimah duh ning thil kal hau kan ti, nu bik nih keimah duh ning thil kal hau kan ti. Kanmah duhnak ka pakhatnak kan chia. Bawipa duhnak ka pakhatnak kan chia kho ti lo. Cucaah Matthai ngan pasarih a me 12 ah kan hmuhmi cu mi, mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve. Cucu Jesuh chimmi a si. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si ti. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin an cungah va tuah ve. Kanmah nih tuah hmasa ka ra. Amah tuah lawng a si lo. Nihin nu le va karlak khan i uṭan tuk. Uṭan timi cu zei a si? Mah nih ka tuah awk si, ka rian a si ti loin amah nih tuah awk si, amah nih tuah awk si, amah nih tuah hmasa lo, amah tuah hmasa lo. Tiah pakhat le pakhat unaunak kan ngei. Ka dawtmi kunau hna, dawtnak a um lonak innchungkhar ahcun nu rian a um, pa rian a um. Kan oi lai. Dawtnak a um lonak innchungkhar ahcun nu rian a um, pa rian a um, ai dang an rian kha. Sihmanhsehlaw dawtnak a umnak innchungkhar ahcun nu rian um, pa rian um lo. Zeicahtiah pakhat nan si ti. Pakhat sinak ahcun pakhat le pakhat ka dawtnak in i bawmh a si. Vawleicung ahohmanh tlingmi kan um lo. Na tling lo, ka tling ve lo. Na nupi tling lo, na va tling lo. Sihmanhsehlaw nan tlin lonak cio kha i lakpiak in pakhat le pakhat tlin lonak in i chat le i ti kha si loin nan tlin lonak tu i hmaimilh piak, kan tlin lonak tu i hmaimilh piak, kan tlinnak tu khi i cohlan piak. Tu kha Bawipa na kan fialmi si. Asinain nihin ni suimilam cun caan tu ahcun a si ti lo. Na tuah awk si, na tuah awk si, na tuah awk si timi lungput in, oh keimah nih ka tuah awk si, keimah nih ka tuah awk si. Ruahchannak ngei lo tein ka tuahmi kunau hna. Ruahchannak ngei in kan tuah i Tahchunhnak ka lak si ahcun kan pa nih ka daw ve si ti i he ti kan pa dawt kai zuam i a ka dawt ka duh ning a ka dawt lo tikah ka lung a fak lila i cu ka dawtnak cu ka ngaihchiatnak ai cang donghnak cun ṭhennak zong a chuak phah. Cu ve bantukin vale zong nih ka nupi kha heh tiah dawt dawng kha dawt ka ka dawt ka ti cuahmah lio ah a ka dawt ve dingmi kha kai ruahchan sual si ahcun ka duh ning a ka dawt ve lo tikah ka dawtnak lila ka ngaihchiatnak ai cang a donghnak cun ka mak cang. Khakha si awk si lo. Cunak cun Bawipa na kan fialmi rian tu kha hngal in atu hika hin ah Efesa chungah khan nu le va kong ka fiang ngai van ṭial i cu ahcun ka van duh ngaimi ka van char ka van duhmi cu Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat khi i nawl thiam u ti. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u timi bia kha a thuk tuk. Nan tlin ruangah ti si lo. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u ti ai. Nan tlin ruangah ti lo. Na nupi dawt ai hlawh ruangah ti bak lo. Na va dawt ai hlawh ruangah ti bak lo. Dawt ai hlawhmi lawng daw si selaw ka dawtmi kunau hna. Aho tal hi a ka dawt awk si tiah kan kan i ruah ngam hnga maw? Kei te dawt kai hlawh maw? Kan nu dawt nai hlawh lo ka ti lo kei te dawt kai hlawh maw? Kan pa dawt nai hlawh lo ka ti lo keimah te dawt kai hlawh maw? Van i bih cio hmanh hna usih. Kan rak chambau cio. An rak chambau cio ve. Kannih zong kan chambau le Jesuh rak kan cohlan ve caah hika hin Jesuh nih a timi cu cucaah cun a chambaumi pakhat le pakhat kha Khrih nan upat ruangah khan i nawl thiam u. Khrih nan upat ruangah khan cucaah kan thinlung ah hin aw ka tuahmi hi Bawipa caah a si timi lungput ngei in khat le ka chim si ahcun ka nupi hi ai hlawh ruangah si loin Bawipa nih dawt a ka fial caah ka dawt awk si timi lungput tu kha kan ngeih i ka nupi ka dawt tikah ka nupi ka dawt khawh ti hmanh ka si loin aw Bawipa ka dawtmi si a ka fialmi rian ka ṭuanmi si ko va pakhat dirhmun ka rian ti ka ṭuanmi si ko a hlein ka tuahmi um lo ti tu kha kan fian i nifatin te Khrih he kan i pehtlaihnak chungah Bawipa na kan fialmi rian kan tuah si ahcun cucu Khrih sin rami dawtnak tling a si. Cu dawtnak tling nih cun nupi le thinlung a rian a ṭuan. Cu dawtnak tling nih cun va le thinlung a rian a ṭuan. Nupi le zong nih ka va cu upat kha a ka fialmi a si caah a hruh zong hruh lo zongah ka upat ding a si timi thinlung put he ka duh ning a um zong um lo zongah a dawt kha a ka fialmi si ka dawt awk a si. Khat cun ai hlawh zong hlawh lo zongah zu a din zong din lo zongah ka va cu upat a ka fial ti kha Pathian biatak nih an fian i cohlan i Khrih ruangah na va kho nupa si ahcun cucu Khrih sin a hmuhmi dawtnak tling a si caah cu dawtnak tling cu rian a ṭuan i a caan a za ti tikah na va kha Bawipa na thlen. A caan za ti tikah nunpi kha Bawipa na thlen. Cucaah innchungkhar kha vanram si ti kan duh ahcun kan innchungkhar hin Pathian pennak hmun selaw dawtnak kha si ti kan duh ahcun kanmah nun rak remh kha a si. Khrih he kan i pehtlaih fehter chin lengmang. Khrih he kan i pehtlaihnak i kan fehter chung a rak rami ziaza kha kan nupi le kan vale nih ei, kan fale ei ding kha si. Atu cu si loin kan suan ah kan i kawl. Kan sualnak kan kawl pakhat le pakhat. Kan chambaunak kan kawl. Zeitik hmanh ah na nupi chambaunak na hmuh chung paoh cu innchung kha a dam lai lo. Nangmah zong dam lai lo. Zeitik hmanh na va chambaunak hmuh nai zuam chung paoh cu innchung kha dam lai lo. Na dam ve lai lo. Na va chambaunak hmuh kha si lo, a tlinnak hmuh tu a si. Thiang Thlarau bawmh hal hmanh. Cu bantuk in thil ṭha pakhat le pakhat in tuah piak i cohlan piak u. I cohlan piak hna usih. Ni na kei zong atu Pathian zaangfahnak in Pathian thawngṭha ka chimnak kum sarih si cang. Hi kum sarih chungah hin nihin ni ah thawngṭha taktak ka phuannak cu kin chungkhar a si. Cucu nun thawngṭha. Cuti ka chim tikah ka dang hmun ka kalnak ahcun ka nun kha an dah manh lo, ka nun kha an hmu manh lo. Zarkhat in Pathian bia kan cawnpiak ding zarkhat chung ahcun nun zia kha lang manh lo. Sihmanhsehlaw ka innchungkhar tu ahcun ka nupi kha ka thlum le kal a hngal bikmi si. Zingzan ka nun zia a hngal bikmi cu ka nupi a si. Innchungkhar cun zia a lang dih, zia thuh khawh si lo. Mi zeihmanh nih zia kan thuh khawh innchungkhar ah. Zeimawzat cu thuh khawh si nain zungzal thuh khawh si lo. Cucaah kan thlum alnak taktak taktak a teptu ding hi kan nu le kan kan nupi le kan vale an si awk a si. Nina minung cheukhat cu Satan nan hlen hna i America ram nan um cang caah nu le pa kan i khat timi thinlung han an ngei. Ka dawtmi kunau hna cu Satan hlennak a si. Minung cheukhat na Satan hlen na. A tuan zat ka tuan ve, a hmu zat ka hmu ve timi lungput nan ngei. Nu le pa kan i khat nan ti. Jesuh min ralnak pek kan duh hna. Nu le pa kan i khat timi lungput a ngeimi nu paohpaoh zeitik hmanh ah nan thlacamnak kha Bawipa na fih ti philh hlah u. Cu bantuk innchung kha dam la lo. Cu bantuk nu nih a va kha thawngṭha a chim kho lai lo zeitik hmanh ah. Cu bantuk nu nih zeitik hmanh ah a va a hruai kho lai lo Pathian pennak chungah. Khakha cu Satan hlennak lawng te si. Nihin ah Khrihfabu zong zeitin thla democracy na hrawh cang ti kha Bawipa na caan ṭha kan sen cu kan chim ṭhan ti la. Tuzan ah kan chim dum cu khakha si lo. Minung thinlung ah Satan nih human right a timi human right God right si lo ka dawtmi ka nau hna human right ti a nung tuk minung zalonnak nu le pa thleidannak a um lo timi America ah Thihsi bantukin Satan nih mi thinlung a vorhmi human right hi nai ralrin lo si ahcun na innchungkhar thihnak si lai. Nangmah pumpak thihnak si lai. Na innchungkhar thihnak si lai. Na Khrihfabu thihnak si lai. Zeicah? Bible ah zeidah kan cawnpiak Pathian bia nih? Vale hna kha nupi le nih upat ding le vale zong nih nupi le kha dawt a kan chial ve ṭhiamṭhiam. Hika cathiang chungah Korin cu kat pakhat a ngan pasarih a hme pali nan hmuhmi cu nu i a pum bawi cu amah a si lo ti a va a si ti nu i a pum bawi cu amah kha si loin a va a si cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in pa i a pum bawi zong cu a nupi a si ti ṭhiam ti ṭhiamṭhiam. Kan i ka chim si ahcun kan sining kha Khrih ah kan i khat. Vawlei sining in si lo. Vawlei chaw le va i kan thil kan thil ti khawhnak an tah si lo. Nihin ni vawlei ahcun phaisa hmuh khawhnak an tah. Kan thil ti khawhnak an tah caah khan nu le pa kan khat an ti. Sihmanhsehlaw Pathian a kan cawnpiak duhmi tu cu pumbawi ve kan sinak le pakhat le pakhat ai daw dingmi kan sinak kha pakhat le pakhat ai ruat thiam dingmi kan sinak zawn tu ah khan kan khahnak a langhter duhmi si. Asinain pa i a lu cu Khrih a si ti nan hmuh lai i nu i a lu cu an va a pa an pa a si ti kha a va a si ti kha nan hmuh fawn lai. Langhter ka duhmi cu nu zong nam a hau lo, pa zong cawi hlei chim duhnak si lo. Kanmah le kan zawn cio, Bawipa nih a kan chiahnak zawn cio i Khrih he kan i pehtlaihnak chung a luangmi dawtnak in nu le va ke dawtnak ka chim ka duhmi si. Nu namnak um lo, pa namnak um lo. Pa zong nih nu bawi ka si, na va ka si caah na ka upat awk si ti lawng khan a si ve lo. Upat awk tlak si kha na rian a si ve caah na nun ah Khrih na bawiter ve hmasa lo ahcun zeitindah na nupi zong nih cun na nun ah a nun ah cun an bawiter khawh ve hnga? Voikhat cu ka dawt nih khan ka bawipa te tiah a kau. Cucu ka zumh ning ahcun ka dawt kha Baibal ca a rel i Abraham le Sarah tuanbia kha rel selaw cu chung in Bawipa nih a thinlung bia chimmi kha van chim selaw ka dawhter. Cu bia ka theih tikah ka cohlang kho lo. Ka langhter duhmi cu amah leikap i a tuahmi cu ka upat tuk hringhran. Ka cohlang ngam lo. Ka le ka chim si ahcun. Zeiruangah kai tlak lo ti ka hngalh. A ruang cu Sarah nih Abraham ka bawipa te a ti tikah Abraham cu zumhnak pa a si. Bawipa nawl a ngaimi pa a si. Nifatin Bawipa hawikomhnak a ngeimi pa a si caah cucu ka bawipa te a ti tikah hin a fiang ngaingaimi cu Abraham nih a nupi a dawt tuk ti cu fiang tuk zakhat zakhat in. Khat le ka chim cun Abraham nih a nupi cung rian ka tlinh. Fawinak in. Cu a tlinhnak ruang ah cun Sarah nih ka bawipa te a ti tikah cohlan khawhnak nawl a ngei. Ka dawtmi kunau hna, a sia te biahal kan duhmi hna cu pa pawl, na nupi nih ka bawipa te ti hi na duh maw? Sarah bantukin. Asin Abraham bantuk nun te na cawn duh ve maw? Abraham bantuk nun ngei ṭung loin maw? Na nupi nih Sarah nawl i cawn ve selaw ka bawipa te ti kau si ti na duh hnga? Ka bawipa te ti a sullam hi hmurka i auh khi ka chim ding a si lo cu thinlung upatnak ram rami si cu. Sarah nih hin Abraham hi ka bawipa te ti a hmurka an timi si lo. A thinlung a rami a chimmi si. Bawipa aa pehtlaihnak a zoh lengmang i nifatin te a nunzia ah nifatin te Bawipa hawikomhnak chung a luangmi kha a teh lengmang caah khan a thinlung a khatmi chung a luangmi si ti kha kan hngalh a hau. Langhter ka duh bikmi cu innchungkhar ah pa bik ka si ti lawng a za lo. Pa bik dirhmun ah khan a dir cang maw ti kha langhter ka duhmi si. Pa bik dirhmun dir ṭung lo i pa na si ve nak sawhsawh na dirpi i na nupi ca cu chunawk tlak sel zu na din peng. Phe nai ka peng. Na biachim na holh rel ah na nupi le na fale hna caah Khrih a hmuhtertu, Pathian a hngalhtertu, ṭihzah awk tlak a si lo ahcun zeitindah pa bik na sinak cu sullam na ngeihter khawh lai? Ralrin ding tam tuk um. Zeiruang cu bia ka chim? Nihin ni ah hin innchungkhar a dam lonak hi pa bik kanmah ruang a si ti hi hngalhter kan duh hna. Ni ni suimilam keimah nun ka zoh si ahcun kan innchungkhar a cangmi vialte kong ah hin ka nupi ka mawhchiat bal lo. Keimah lengmang kai bih. Ka fa thil pakhat ton zongah pa bik zeidah a cang cang? Zeidah ka daithlanmi si? Thlacam ka daithlang maw? Bible rel ka daithlang maw? Pathian duhnak tuah ka bai ka daithlang maw? Bawipa ka lawmhter lo sual maw? Ka biachim hmaan lo sual maw? Bawipa na ka zaangfah caah mah nun bik ka thiam cang. Nihin ah pa bik pawl kan nun re a theih tuk tawnnak cu mah nun i bih loin nupi le nun kan bih lengmang le mah nun i bih loin fa nun kan bih lengmang caah kan zai peng. Kan zai na zeihmanh chuahter lo. Kanmah tu kan thinhang chin lengmang. Kan innchungkhar tu a buai chin lengmang. Bawipa tu kan hlat chin lengmang. Cucaah pa bik nih Bawipa he kan hawikomhnak a bau sual ahcun Bawipa kan daithlan sual si si ahcun cu daithlannak chung ahcun Satan kha hmunhma kan pek si caah Satan hmunhma lak pawl cu innchungkhar cu zungzal ko la. Satan a penmi ram cu hell kha si ko. Cucaah cun ka dawtmi ka nau na na innchungkhar hi vanram a si cang maw? Zeitindah na innchungkhar hi vanram na ser khawh lo ahcun vancung pennak chung kan lut dih lai ti aman a khan khawh. Vawlei ah vanram kha na dirh hmasa lo ahcun zeitindah vancung pennak chungah cun nan chung a tin khawh lai? Chungtling te nan kal kho tak la maw? Chungtling te chung van Vancung ah chung a tling hnga maw, chung kan tling hnga maw ti hla sak lengmang nak nih khan zeihmanh ṭhathnem pi lo. Cu nak cun vanram i chungtlin sin i duh a si ahcun nihin ni suimilam caan ah nan innchungkhar kha Pathian pennak chung um dih a hau. Nan innchungkhar kha Pathian pennak chung nan um dih si si ahcun nan chung tein vancung pennak zungzal ah chung nan tling ko la fiang tuk mi si ko. Nihin ni suimilam ah nan innchungkhar ah dawtnak bau si ahcun nan innchungkhar ah vanram a si rih lo si ahcun vancung zong si lo. Cucaah kan innchungkhar bi ṭhan a hau. Nina minung tampi Satan na kan hlenmi cu Evangelist pawl zong he Bawipa rian kan ṭuan kan ti kan innchungkhar kan philh cang. Kan kal kan thau cang hna. Phaisa kawlmi kan lo cang. Mi cheukhat pastor zong kan si ko. Khrihfabu rian he kan buai kan ti kan innchungkhar kan kaltak cang, kan innchungkhar zaw cang. Cucu a sining ding si lo. Kan innchungkhar dam hmasa lengmang kha Bawipa khuakhannak a si. Pathian duhmi a si hrimhrim ka dawtmi kunau hna. Zeitindah ka innchungkhar ka damter khawh lo, Khrihfabu ka damter khawh lai? Zeitindah ka innchungkhar ka damter khawh lo ah mipi ka damter khawh lai? Zeitindah ka nupi sin thawngṭha ka si khawh lo ah ka nun cu mi vialte caah thawngṭha si khawh lai? Zeitindah ka fale hna caah thawngṭha ka si lo ahcun mipi caah thawngṭha ka si khawh lai? Kan nupi le sin thawngṭha si kan duh lo a si si ahcun nihin Pathian rian kan ṭuanmi hi phaisa ruah menmen a si lai i nihin thawngṭha kan chimmi le nihin Pathian rian kan ṭuan kan timi hi mah sunparnak menmen a si lai. Cucaah zeidah biapi a si ti hi tuzan a fiang hna usih law Pa nih kan rian a simi tuah hna usih. Nupi le ka zei bantuk an si zong kan nupi hrimhrim an si caah nupi le a daw lomi cu amah le mah a daw lomi an si ti fawn. Nupi le dawt a kan fial. Kei zong nih cu Pathian zaangfahnak cun ka nupi hi ai hlawh ruang a si loin Jesuh in dawt ka thiam cang. Dawt hi ka rian si caah ka dawt. A ka dawt le dawt lo ka buai lo. A ka dawt le dawt lo cu Bawipa lam ah ka lak si ve ko seh. Cu caan in ahcun kei cu mi lunglawm ka si zeicahtiah ka nupi dawt ka thiam cang caah khan innchung kha a nuam cang. Keimah lawmnak um cang. Ka dawt khawhmi khan kai lawm. Bawipa nih sunparnak co selaw Bawi min thangṭha ko seh. Ka nupi ka dawt khawh ca tu ah kaa lawm. A ka dawt ca kaa lawm lo. Ka dawt khawh ca tu ah kai lawm. Nihin cu si lo. An kan dawt khawh lawngah lawmh ding ah kan ruah. Si lo. Dawtmi si hi i cuh ti hlah u. Dawtmi si cuh cu re a thei tuk, tha a ba tuk. Dawtu si tu hi cuh deuh usih. Cucu Jesuh he aa pehtlaimi na rami thinlung put a si. Jesuh cu dawtu si kha a nun a si. Jesuh aa pehtlaimi kan nunnak zong ah dawtu si kha a si awk a si. Laimi cu dawt, dawtmi si kan uar tuk. Dawtmi si a duh tukmi cu kan lungre thei zungzal. Kan duh nih kan dawt lo kan zai zungzal. Nihin ni ahcun dawtu si kha ka thiam cang caah ka nupi ai lawm hlei lo, keimah tu kaa lawm. Ka nupi ka dawt tikah hin keimah ruah ning ahcun ka nupi ai lawm tuk la ti ka ruah le keimah tu ka rak lawm deuh. Bawi min thangṭha ko seh. Ka nupi ka dawt khawh tikah hin keimah kai lawm deuh. Ka nawl lai, keimah kai lawm deuh. Dawtmi si ah hin lawmhnak a tam deuh rua ti kan rak ruahmi kha a si naisai lo. Dawtu si hi a let tam tuk in thluachuah zong um deuh i lawmhnak a tam deuh. Cucaah cuka van tenh ta ka duhmi cu Laitlang i nan chungkhat nan unau nih phaisa an in cah sual hna si ahcun vai lawm. Bawipa va thangṭhat. Va zai hlah. Zeicahtiah zeitluk in dah Bawipa nih mi zohkhenhtu tiang in an cawisan. Bochan dingmi si ding tiang an cawisangtu Bawipa a si. An in bochanmi kha thluachuah a si. Daw khotu dirhmun a dirmi kha thluachuah a si. Nihin ah minung tampi cu mi nih bawmhnak kan kan hal kan thin hang. Kan vuivai. Ka dawt nai chia sual la. Khrih ah dawtmi unau vialte hna nan i chia sual lai. Dawtu dirhmun ah an dirtertu kha Bawipa a si caah daw kho tu dirhmun dir le phunzai lo tein um law Bawipa nih an fialmi kha tuah law daw khotu na si zungzal lai i dawtu na sinak chungah khan mi lunglawm na si zungzal ko la. Cucaah mi lunglawm si zungzal lawng a za lo. Kan innchungkhar i mi lunglawm si hi duh hna usih. Chungkhar lawmhnak nakin a ṭhami lawmhnak a um lo. Nihin ah chungkhar vanram a simi cu vanram taktak a si ko. Nihin Laimi nih kan herh tukmi chungkhar vanram a si. Khrihfabu ahcun zarhkhat chung a voikhat te kan i tong hna. Kan min hmai panh. Kan i lawm ko suimilam pakhat pahnih chung cu. Innchungkhar zingzan kong saknak a si. Nihin ah innchungkhar ah hmunkhat te hmanh ah ruak ei kho ti lo. Pa le fa, nu le fa hmunkhat te ruak ei kho ti lo. Thinlung ai dang dih cang. Bia hmanh kan i ruah kho ti lo. Bia hmanh kan i ruah kho ti lo. A fak tuk. Kan zaw tuk cang. Cucu zeirel lo riangmang in maw thla kan cam peng rih hnga? Ka chim duhmi cu cu thil cu remh i tim loin maw zalong tak in Pathian kan thangṭhat peng rih hnga? Kan innchung kha a dam cang maw? Kan innchung a dam lomi keimah ruang a si maw? Ka dawtmi kunau hna, ni innchungkhar a zawtmi hi tuzan fiang tein hngalhter kan duh. Bawipa hi rak ngai. Na innchungkhar a zawtmi hi nan nupi ruang a si lo, na va ruang a si lo, na fa ruang a si lo, na nu na pa ruang a si lo, nangmah ruang a si. Keimah ruangah ka innchungkhar a zaw. Tihi tuzan i thawngṭha a ngaimi vialte Thiang Thlarau nih in hngalhter hna seh. Ka innchungkhar a buaimi hi keimah ruang a si. Ka innchungkhar a zawtmi keimah ruang a si. Keimah nu ruang a si, keimah pa ruang a si ti hi hngalh i zuam u law nan hngalh khawh na Thiang Thlarau in zaangfah hna seh law na nun kha remh law Thiang Thlarau sawm law na nun na remh si ahcun na innchungkhar dam ṭhan lai. Cucaah nupi le zong nih kan va le kha upat awk an tlak le tlak lo kha si lo. Na va a si caah le na va upat cu Bawipa nan fial ko. Ka dawtmi ko nau hna, na va kha zu a din ruangah nih sawh tim lo Bible caah. Na va kha khai nih hmuh nih sawh tim bak lo hi Bible caah. Na va a si rawh hnu ahcun zu a din zong sa a ei zong na va a si caah zei bantuk mi hrokhrawl sung na va a si hrimhrim ko caah na va na upat cu na rian bak a si. Cu na va na upat lo si si ahcun tha den rak ngai. Na lam len mi kha pakpalawng lawng te si. Than rak ngai rih. Ka piang thar tuk na timi kha na lih lawng te si. Thla nai cam sek mi zong pakpalawng lawng te si. Sullam pakhat ngei lo. Fale vialte ngai rih u. Na nu le na pa upat hna ti ka Pathian bia a si. Ca an thiam zong thiam lo zongah na nu le na pa upat an fial. Na nu le na pa khaini an hmawm le zu an din zong din lo zongah upat an fial. Zeitluk i an ṭhat lo zongah na nu le pa ṭhiamṭhiam an si. Na nu le na pa sinak in na hlawk kho hna lo. Cu ruangah Pathian nih hin an dinfel ruangah upat hna ti um lo. Na nu le na pa an sinak te kha upat hna ti kha fale vialte nawl an pek hna Bawipa nih. Cucaah mi zeihmanh praise and worship mi chin in hla nan sa ko lai. Nan lam len ko lai nain Bawipa ṭhat in nan mitthi tla ko lai nain nu le pa zin rel lo sual si pakpalawng lawng te zong kha Jesuh min hngalhter kan duh. Nu le pa ṭih a hau. Nu le pa upat a hau. Minung cheukhat nu le pa caan thiam lo ruangah zeihmanh na hngal lo timi lungput in nu le pa kan chawnhbiak hna. I ralring u. Ralnak kan pek hna. Zeitik hmanh khawng na tong lai lo. Nu le pa ṭihzah lomi minung zeitik hmanh khawng nan tong lai. Nan duh ah PhD zong lak ko u, lak khawh si ka dawt ko na. Nan i zuam cun lak khawh si nain nan PhD ka thihnak si lai. Nan hngalh dingmi cu. A run nan rum men ko lai, nan run thihnak ṭhiamṭhiam si lai. Nu le pa a ṭihzah lomi khawng an tong bal lo tik hmanh ah. Zeitluk an hruh an ngat zongah na nu le na pa an si ti ka philh hlah law na nu le pa an si ruang tu ah Pathian hrimhrim nih upat an fial caah tuzan ah langhter ka duhmi cu pa bik si ah nu bik nan si ah fale kan si ah Pathian nih a kan fialmi kha hngalh i zuam hna usih law a kan fialmi ka tuah ko hna usih. A kan fialmi kan tuah ahcun Bawipa nih rian cu tlin ko lai ka dawtmi kunau hna. Na nupi thleng hlah na thleng kho lai lo. Na va thleng hlah na thleng kho lai lo. Na fa thleng na thleng kho lai lo. Nangmah i thleng. Nangmah zong na thleng kho lo caah Thiang Thlarau sawm. Kanmah ke thlen si ahcun kan nupi nih thleng ko lai, kan va nih thleng ko lai, kan fa nih thleng ve ko lai. Kanmah thlen hau. Keimah ka rem ahcun ka nupi a rem ve ko lai, ka fa a rem ve ko lai. Keimah rem a hau. Keimah ka rem ahcun ka nupi a rem ko lai, ka fa a rem ko lai. Keimah rem a hau. Keimah rem a hau. Ka don ko na keimah rem a hau. Cu a ka remhtu dingah ka sia ṭha bik cu Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau sawm hna usih. Kan nun i remh hna usih. Nun cawng hna usih. Jesuh nun cawng hna usih. Jesuh nun cawng hna usih ka dawtmi unau hna. Jesuh nun cawng hna usih. Aho nun hmanh cawng hlah u. Evangelist nun zong cawng hlah u. Pastor nun zong cawng hlah u. Jesuh nun cawng u. Jesuh nun a kan cawnter khotu cu Thiang Thlarau lawng a si. Thiang Thlarau tel loin Jesuh nun cawn khawh a si lo. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, tuzan thawk in na ka dawt awk a si timi lungput kaltak hna usih law ka nupi hi ka dawt awk a si, ka va hi ka dawt awk a si cu Bawipa rian a si. Cucu a ka khinhmi a si Bawipa nih. Ai hlawh ruang ah si lo, ai hlawh lo zong ka nupi a si, ai hlawh lo zong ka va a si, ai hlawh lo zong ka fa a si. Cu dawt cu ka rian a si timi te kha kan pemh cio hna i kan rian kan tuah si ahcun Bawipa na rian tuah lai. Bawipa rian cu na thlen khawh lomi na fa thlen a si. Hallelujah. Bawipa rian cu na thlen khawh lomi na va thlen a si. Bawipa rian cu na thlen khawh lomi na nupi thlen a si. Cucu Bawipa tuah dingmi a si. Caan tampi kan palhmi cu Bawipa rian kha kan ṭuan kan tim. Kan nupi le thlen kan tim hna, kan thleng kho lo kan si a vang. Kan va le thlen kan tim hna, kan thleng kho lo kan si a vang. Kan fale thlen kan tim hna, kan thleng kho lo kan si a vang ṭhan. Bawipa he kan i rawk chin lengmang. Khata khan Pathian nih sinah sia kan dum si lo. Kanmah tu i remnak hnga thlacam a hau, Bible rel a hau, Thiang Thlarau sawm a hau. Pumpak cio nih kan rian kan hngalh i Thiang Thlarau hawikomnak chungah Bible kan rel i thla kan cam i kan nun hmuh kan i zuam i innchungkhar ah kan nun kan rem si ahcun kan innchungkhar vanram hrimhrim lai. Kan innchungkhar vanram a si si ahcun vancung pennak chung a tling ko lai. Kan chung a tling ko lai. Kan innchungkhar vanram si ahcun kan Khrihfa vanram a si ko lai ka dawtmi unau hna. Kan Khrihfa vanram si ahcun kan miphun dam hrimhrim ko lai. Kan miphun dam si cu vawleipi dam ko lai. Cucu vawlei ah nangmah le keimah Bawipa nih a kan chuahter hnawhchannak si. Cucu kan tinhmiakmi si. Cucaah cun zeidang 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 vialte nakin kan innchungkhar vanram ser hi biapi a si ti hngal hna usih law hmunkhat te ah fale he rawl dum ṭi hna usih cabuai pakhat ah nupi le nih kan thinlung vialte vale chim hna usih vale vialte kan thinlung vialte nupi chim hna usih midang nakin kan nupi te hi biaruah deuh hna usih mi nupi nakin kan nupi le biaruah deuh hna usih mi va nakin kan vale he biaruah deuh hna usih Mi fa nak kan fale bia ruah deuh hna usih. Cuti kan innchungkhar ah Thiang Thlarau sawm usih law. Asi khun ka dawtmi ka nau hna zan chiar te hmun khat te a khup in nan innchungkhar te cio in thlacamnak ngei u law tiah Jesuh min kan nawl hna. Caan nan hman tikah biadawh dawh bia ṭha ṭha chim a hau lo. Bible cang khat te rel u. Bawipa sunparnak pe u. Hla fung khat te sa u. Bawipa camnak te zong cam ko u. Saupi a hau lo. Nan fale kha Pathian hmai i khubil cawnpiak hna u. Pathian hmai i khubil an thiam si ahcun Thiang Thlarau cawnpiak ko hna lai. Thiang Thlarau remh ko hna lai. Nihin kan miphun nih herhmi si. Nihin suimilam caan ah innchungkhar dam a hau. Innchungkhar a zaw tu hi. Innchungkhar a zaw tuk. Laimi innchungkhar a zaw tuk. Kan innchungkhar dam a hau. Cucaah kan innchungkhar vanram a si khawh nakhnga kan innchungkhar Jesuh tlonlen a hau. Kan innchung Jesuh tlonlen nakhnga nangmah nunnak keimah nunnak ah Jesuh tlonlen hmasa hau. Cucaah a rawk ciami innchungkhar zong tuzan a remh ṭhan hna usih. Bawipa sin zaam ti loin Bawipa tu fuh hna usih. Ka dawtmi ko hna. Thlunnak tampi na ngei ko lai. Na palhnak le na sual na sualnak vialte kha Bawipa hlattertu si hlah seh. Bawipa he nehtertu si seh. Tuzan thawngṭhan thinlung a bia chimi na daithlannak nai hngalh sual si ahcun hngap te Bawipa hmai kun ṭhan lo Thiang Thlarau sawm ṭhan lo. Thiang Thlarau hmuhsak ṭhan lai. Tuzan suimlam caan theng ah hi thawngṭha Bawipa nan ngeihtermi hi a caan um rih caah a si. A caan um caah Bawipa nih an ngeihtermi a si. Sullam ngei loin Bawipa nih a sin a bia chimmi si lo. Na innchungkhar damter a duh. Ka innchungkhar damter a duh. Cucaah innchungkhar nangmah kei ti hlah seh, nu le pa ti hlah seh, dawtnak tun uk selaw tlingiahmah tein pakhat le pakhat kan rian bawm hna usih. Pa nih herh cu hmun piak hna usih, rawl chum hna usih. Kan nupi le thil suk piak hna usih. Kan fale diaper zong thleng hna usih. Innchungkhar ah zeidah a bau zoh hna usih, a bau paoh kha tuah cio hna usih, nu rian pa rian tim hlah seh. Cu bantuk thinlung put he kan innchungkhar ah Khrih zohchih in kar kan hlan si ahcun kan innchungkhar vanram si lai. Bawipa kan lawmhter lai. Bawipa kan lawmhter si ahcun vawlei ah si hna seh ti a kan duhmi saduhthahnak Bawipa nih a tlinter lai. Tuzan ah kan zate sawm kan duhmi hna cu mi nun tah kha ngol hna usih law mah nun tah thiam cang hna usih law Thiang Thlarau sawmnak kan nun remhnak in kan innchungkhar vanram ser hna usih timi kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna si. Tuzan ah Bawipa nih a phuanmi bia vialte kan zate ca thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha seh Tuzan i thawngṭha a ngaimi vialte nan cungah Thiang Thlarau nih bia an ruah hna seh law Thiang Thlarau nih an hruai hna seh law nan innchungkhar van ah ser ve seh ti saduhthahnak he ka bia ka dongter. Bawipa nih thluachuah pek cang caah kan Pathian a sunparnak co ko seh.